Siapa orangnya nih? Gue sih emang gak janji sama dia sih. Pokoknya gue malam ini harus ketemu sama dia. Rokaya, Gonjales datang. Siapa lu ketok-ketok jendela gua? Set kicakil. Lah mana kamar Rokaya? Oh, lu kali ini. Itu apa bukan nih? Kayaknya itu, hati gue sih nunjukinnya itu. Bismillahirrahmanirrahim. Rokaya, Rokaya, Gonjales dateng nih. Siapa lu ketok-ketok jendela gue itu? Buset, kecekil lagi kamar si Rokaya yang mana ya? Salah lagi gua. Belum tidur, Be. Cengar, cengir, cengar, cengir lo. Pakai ngerayu gua belum tidur, Be, belum tidur, Be. Lu, lu lagi, lu lagi. Agak bosen-bosennya gua heran lu dah. Saya kemari nganterin duit, Be, maksudnya. Nganterin duit? Iya. Alah, ngomong aja lu duit-duit. Bener, Be. Maksudnya buat sahur. Nganterin duit buat sahur? Iya. Nganterin duit buat siapa? Ya buat siapa aja, buat Rokaya boleh, buat Babe boleh. Duitnya gua mau. Tapi kelakuannya, kelakuan lu gua kagak setuju barang sedikit, ngerti? Ya nggak bisa begitu, Be. Setiap mau sama duitnya ya pasti mau sama orangnya. Nggak. Nggak setuju gua sama kelakuan lu. Be. Apa lu? Buset, pocong lu, Be, dong. Pocong?